Kenya Harlequins na Stanbic Mwamba ni megwatire kamweke ga kurika thini wa ikerekare semi-finals habatoni cia muthako wa gonya Kenya Cup. Queens maracemanitie na Resolution Impara weekend hituku mwena wa Ngong Road na marahota kwimathira points 29 riri Impara maraikirie modo points 24. Athaki Paul Kioko, Michael Sando, Boniface Ochieng na Eric Shikuku ni amwe a athaki aria marakorirwo makihotithia Queens kwigatira tigiti wa semi-finals. Na kwa mwena wa Nakuru kiharo-ini kia Nakuru Athletics Club, Mwamba maracemanitie na Top Fly Nakuru thiini wa gibindi kia mbere. Mwamba nio marakoretwo matongoretie na points 3 kuhitukira penalty no kuhitukira muthaki Kelvin Omio na Emmanuel Mboya. Nakuru marakorwo makigwatira utongoria wa points 7 gwa points 3 na makiuga ni kuingira thiini wa gibindi gia keri. Nakuru maratongoretie na points 17 gwa points 8. Nyota wa Mwamba wa kuingira semis urakinyanire kuhitukira ugwimi wa muthaki Collins Injera na penalty rirarumirire na mubira uragarurukanwo. Mwamba makirikia na uhotani wa points 18 gwa points 17. Riu Kenya Harlequins magacemania na KCB na Mwamba mohe thabari nginyagia Kakamega niwo mathie gucemania na Kabras Sugar thiini wa ikerekare semi-finals iria igakorwo igithakwo weekend yukite. Kugina kuo ikerekare semi-finals cia Enterprise Cup iracokereria umuthi. Impara maracemania na KCB kiharo-ini kia Impara riri Kenya Harlequins maraitika kiharo kia RFEA Grounds na Kabras Sugar. Hadini ha Kameme TV mkariko wa mathako riakwa ni 6 pack Juma Wakiruki.